Negocios, Johnny. Un pequeño grupo de idiotas cree que puede venir a nuestro territorio y hacer negocios. Además tienen algo que es mío, una pequeña bolsa negra. Estos son los pendejos. Sé cómo te sientes. El dolor, la angustia y la impotencia. Te preparas para dejarlo ir, pero tu hermano no irá a ningún lado. Está muerto, Johnny. Pero tú aún puedes salir a buscar venganza. ¿Qué dices? El enemigo de mi enemigo. ¿Solo 3? Entendido. ¿Algo más? ¡Habla, cabrón! ¡Habla! ¿Has visto a este niño? ¡Nunca! ¡Míralo bien! Nunca. Un regalito de José Palma. Tengo un regalo de José Palma. ¿Has visto a este niño? Por favor, no me mates. Tengo 2 niñas. ¡Me vale una mierda! ¡Eso no fue lo que te pregunté! ¿Has visto a este niño? ¡Puta madre! Los hombres de Palma. Yo limpié el lugar. Ya déjame ir, por favor, no me mates. No me mates. No lo creo. No me mates. ¿Tú? ¿Tienes Por favor. No, no. ¡Ah! ¿Qué pasa? ¿Qué tarda tanto? Sí, ya llevo tiempo aquí. Ah, olvídalo. Ya viene, luego hablamos. Tengo los tuyos,
vas a matar? ¡Puta madre! ¿Lo ves, Johnny? Pan comido. Sí, pan comido.